introduci un producto nobo cu yama Oriental Chicken. E producto ta sweet and spicy. E ta un producto cu ami lo conseha tur hende pa bin purba. E ta un limited time offer cu nos tin sigur pa full luna di november y december. Dependiendo e acogida na Aruba, e lo por wordo extended, pero mi ta conseha tur hende pa bin purbe awo cu e t'ey. Nos ta mainta na Subway Seaport, pero en principio nos tin e den tur nos outlet nan. Dus bo por bishita nos na Curaca Bay, Savaneta, Santa Cruz, Paradera, Palm Beach y Alhambra y Seaport. Anto nos ta habri di 7:30 di mainta te 10 di anochi. E producto, en principio, inspiracion, manera bo por wak, ta oriental. E un tiki, e tema un tiki Asian. Nos a usa ban bisa cas tradicional, lettertype tambe. Y den nos tienda tambe, ora cu bin, bo ta bay ripara cu e color cora ta domina. Anto nos empleadonan tin un t-shirt cora bisti, anto un pechi tradicional Chines tambe. E ta pa haci un tiki mas atractivo. Anto, sumamente excited pa invita e pueblo di Aruba en general pa pasa y purba e pan aki pa bo mes. Y um, nos ta activo riba social media, riba Facebook, kiermen nos lo kier scucha di boso back tambe kico boso ta haya di e producto. Y asina tambe nos a yega na otro edicion di Salud 5. Nos ta gradici pa e sintonia. Mi kier gradici tambe Benetton y yama un bon bini na Rage, cu ta percura pa mi luci bon den edicion di Salud 5. By the way, no lubida, si tin cualkier sugerencia of comentario, manda nos un mensahe atraves di nos pagina di Facebook Salud 5. Nos ta aprecia boso feedback. Mi ta desea un siman saludabel y te otro siman cu Dios kier.